Ad nexdem l'hommage ass-agi i tlawin iḥemziyen, tidak i dépassin 70 lesna. Ɣef wakken teẓram, le festival-agi, le festival de la robe kabyle, icudd ar temɣarin-agi, xaṭer ass-agi, lukan mačči yessent, lukan mačči d nutenti i yeṭṭfen, i yesseḥbebren ɣef tqendurt-agi n Leqbayel, ass-agi ad tt-id-naf ulac-itt, ur tessawaḍ ara ar wayen, ar wazal i tesɛa ass-a. Iwa, wakka, ad sent-iniɣ i temɣarin-agi, ad yesɣezzef Rebbi i leɛmur-nkent, abrid-nneɣ, ncallah, d abrid-nkent, tenǧerm-aɣ-id abrid, ncallah, d abrid-nwen ara nawi, axaṭer aya lfayda i txedmem, aya lfayda d wayen yelhan i d-tewwimt i tmurt n Leqbayel. Ass-agi, tilawin-agi n Iḥemziyen, min ad d-yini, c'est un extrait tmeṭṭut taqbaylit, anda ma tella, xedment, ama di tura, ama, bon, i la guerre n 54, wwint ɣef yiɛrar-nsent aɣbel tmurt n Lezzayer, armi d asmi i yeffeɣ urumi, akkenni kemmlent iɣeblan akk tmurt n Lezzayer, wwint ɣef uɛrur-nsent, d ayen i ɣ-yeǧǧan ass-agi ad neffeɣ ar tlelli di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel s umata. Tajmilt tameqqrant u tanemmirt-nkent, ad kent-id-yernu Rebbi ṣṣeḥḥa. Ncallah ad nesfaydi deg-kent. Ncallah amḍiq-nkent d ameqqran gar-aneɣ. Beṣṣeḥ a Yamina, wis ma ad iyi-yeshil, ah? Wis ma ad iyi-yeshil, ala, i wakken, Ini-as win ur nessin ad ixiḍ ad iḍfer nnefda. Akka. Ṣafi, nekkni, xas la génération-nneɣ d ṣṣeḥ, c'est la technologie, neffeɣ ɣef tmura, yella d acu i d-newwi n wayen yelhan ɣef tmura, mais tajaddit, isem-is tajaddit. Ad neḍfer tilawin-agi lbaraka, i d-wwint-d lfayda déjà, ad nkemmel abrid-nsent. Voilà, yiwen kan n yinzi d amecṭuḥ, ad asen-t-buddeɣ qbel akk ad nebdu. Ad s-iniɣ ṭṭuqqten lehdur di tmurt, bɣan yakk tafsut i lxalat tizzayriyin, nnan tettwaḥqer tmeṭṭut, xir lemmer temmut, ay akken i s-ihwu inin, ma d nekkini ɣef teqbayliyin. Yeffeɣ-as-d zzman d axṣim-is, telbda ugur s idis-is, segmi ad d-tekker tafejrit nettat d lmertat. D irgazen kkren-d warraw-is, ɣas ma yeɛteb uḍar-is, tettḥebbir kan i tmeddit, ma d asen-d-teggri tafat, tezga tettweṣṣi yessi-s, ḥadremt tizga ɣef yiles-is, ixxamen n medden weɛrit, tettbeddil teswiɛt, anda truḥ teǧǧa later-is, adɣa ma txemmel iɣallen-is, imiren ccɣel segmi-t, mi tebda tekfa-t. Di lweqt uzemmur, tigi la d-tettwalim akka, tuli ɣef ttjur, tewweḍ tacebbubt, tcerrew-d taciṭa. Ɣas ma yella d wemzur, teɣleb tasekkurt, mi ara tleqqeḍ di lqaɛa, aqecwal yezga f zagur, tefreḥ mi yeččur, lhemm-is tettu-t, mi t-teǧǧa di lmaɛenṣra, yerna tegla-d s uzeqqur, teṭṭef-as deg uxxam acaqur, i wakken ad d-tesseww lqut, taɣeddiwt tella. Di ccetwa m ideflawen, ad truḥ ad tezdem isɣaren, d wedfel ad ten-id-tekkes ay akken yebɣu yili. Ma yella ulac irgazen deg uxxam tteklen, ɣas ma teqqim-d weḥd-s kullec ad ilḥu ar d as-ihwi. Ad teqqen lmal d-ikecmen, yerna ad teẓẓeg tiɣeṭṭen. Mi tesla i mmi-s yefrawes, acewwiq ad s-t-id-tawi, deg yiḍ iẓḍ gar ifassen, abernus d ayen ibanen, i urgaz ad t-id-tekkes yerna s taḍuṭ n wulli. Tanemmirt-nnek a Dda Sliman. Milisa, bon, Milisa, Liya, Liya, bon, llan yagi ismawen ad d-ɛawdeɣ la deuxième fois, mais ulac uɣilif. Sara, Tiziri, Yitu, Samira. Tigi d timecṭaḥ i ɣ-d-icebbḥen akka, ggarnent-d tmeqqranin-agi. Tamilla. Tamilla. Solène, Soline, voilà. Tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen. Ad sen-iniɣ wid d-yusan si yal tama, ansuf yes-wen ɣer tfaska n tqendurt n Leqbayel, i tezrigt tis 8. Ilmend n tejmilt-agi n temɣarin, ad sen-iniɣ ad sent-isseɣzef Rebbi di leɛmer-nsent, ad sent-id-awiɣ asefru, ncallah ad asent-yeɛǧeb. Timɣarin, sɛeddant tagrawla, leslaḥ deg ufus, taɛkumt melmi ad tifsus, timunent i terǧa, agrud yid-s yedda, i tyita iḥus, ass-a s tɛekkazt iteddu, s warraw n warraw-is ɣef tagrawla am d-ḥekku, deg tayet n tudert-is, timucuha am d-rnu, tiɣimit ɣef yidis-is, tiɣimit ɣef yidis-is. Wagi ad tewser lmeɛna s temɣer. Atan tewweḍ-d temɣer din truḥ temẓi. Tiṭ d acu ara tẓer, tettnadi tamuɣli. D ayen yeɛya uḍar, ass-a teǧǧa-t tikli. Yal amkan i s-yura, wayeḍ inuda ɣef ccbaḥa n ddunit, wayeḍ yenfa, werǧin yufa win izemren yura, wa d acu d-yenna, taggara tewwi-t. Limer ulac tewser, ad neddu i temẓi. Acḥal ɛzizet tayri, abrid-is d amecwar, tiɛuẓẓeg ad tenmager mebla asali. Ur s-qqar acimi, ɣur-s i nteddu. Ur s-qqar acimi, ɣur-s i nteddu. Wagi d asefru wis sin ɣef temɣarin daɣen. Anwa ur kem-nessin, teṭṭfeḍ akk tiɣaltin, ur teǧǧiḍ tama. D ansa i kem-ttwalin, asefru d tezlatin yid-m fiḥel timenna. Agraw yegla s tedwilin, ccbaḥa n tmuɣliwin, timecreḍt teṭṭef tasga. Anda yebɣu ddiɣ, yid-i teddiḍ, di ccbaḥa ad tennerniḍ, i lɛerc ad d-yezzi rreḥba-m. Iddi yeṭṭfel tiɣratin, ccḍeḥ atan urar yendeh, ayen ixaqen yertaḥ amzun d tilelli. Yal ajeǧǧig yeftaḥ, meẓẓi meqqer yecmumeḥ, ayaw ad nebdu tikli. Ifer ur yeǧǧi amḍiq, ifud amendil ammas, aḍar iɛedda tilla, ccbaḥa n umendil urqiq, amextad deg ufus yal ass, aɛeqqa yezga s ucewwiq. Wagi ad t-id-awiɣ ɣef tyemmat. Yemma. Ussan ɣesben di tikli, ddunit teddawar tettezzi, tewwi-d abrid s tazzla. Yusa-d lawan ass-agi, allaɣ ad t-id-nessefsi, ad naru kra isefra, ɣas ciṭ n tayri akked lqella n tmusni, fhem awal, fhem lmeɛna. Acḥal tɛetbeḍ fell-i, acḥal tṣebreḍ fell-i, akken ad idireɣ ass-a. Ɣef teɛrurt tbubbeḍ-iyi, fell-i teddiḍ ḥafi, ɣef ugris di ccetwa. Cfiɣ am yiḍelli, asmi teqqneḍ lḥenni, tḥemmleḍ-iyi nnig leḥmala. Isem-iw ḥedd ur t-yesɛi, di tmusni-nni tefkiḍ-iyi, ugmeɣ-d seg-m amzun d tala. Am d-iniɣ tanemmirt s tehri, d kemm i d sɛaya, d kemm i d cci. Ad teǧǧuǧugeḍ am waggur deg yigenni, axellaq fell-am ad yettɛassa. A yemma, sennig-m ḥedd ur yelli, ḥemmleɣ-kem kan kemmini, sennig-m ur llint meyya. Wagi, ilmend n tqendurt, pas d asefru, fell-as alamma ad awen-yeɛǧeb. Ay acḥal i kem-ḥemmleɣ, ḥemmleɣ ccbaḥa-inem. Seg wasmi i kem-walaɣ hebleɣ, iseḥḥer-iyi zzin-inem. Leɛmer d-mlaleɣ am kemm ur walant wallen. Akken kan i kem-walaɣ s zzin-im kkawen ifadden. Yecmet ma s ur kem-walaɣ ma ur walaɣ ṣṣura-inem. D tamuḍint i ttuɣaleɣ, ɛerqen ula d imeslayen. Ass-a amzun kem-jerrbeɣ, uɣaleɣ d tin nniḍen. Ɣer lemri mi ara muqleɣ iman-iw ur ɛqileɣ, ǧeɛleɣ d tin nniḍen. Ɣef yiri-w ad kem-kkseɣ, gganeɣ yis-m, ttenkareɣ yis-m. Lukan thedreḍ ad am-hedreɣ, temẓi-w ad tt-fkeɣ i kemm. Yid-m kan ara ttɣamaɣ, ayen yebɣu yuɣ-ikem. Tcebbḥeḍ-iyi ad kem-cebbḥeɣ, am tefsut yettcebbiḥen ijeǧǧigen. D kemm kan i ḥemmleɣ, ṣṣura deg wul-iw tweccem. Fell-am d ayen gulleɣ, ɣer ɣur-i tayeḍ ur d-tkeččem. Iḍelli ass-a ad kem-ḥemmleɣ, mazal azekka daɣen. Jmiɛ n tid yakk d-mlaleɣ, a kemm ulac wi kem-yifen. Wid i kem-iḥemmlen ad ten-ḥemmleɣ, ad ten-ḥemmleɣ am kemm. Fell-am ad ssefrayeɣ, ad ttaruɣ, a tin akken ɣlayen. Win i kem-iqerhen ad t-qerheɣ, ur ttaǧǧaɣ win ad d-iqerben ɣur-m. Imedyazen ad ten-cekkreɣ, ɣas akken ttun-kem. Mebla ma ttuɣ yemma ḥemmleɣ-tt, ifassen-is ad ten-ixaḍen. A taqendurt n Leqbayel-nneɣ, mazal-iyi ad kem-ḥemmleɣ, seg wul-iw bɣiɣ-kem. Kemm d rriḥa n lejdud-nneɣ, kemm d rriḥa n lejdud-nneɣ, kemm d azamul n Yimaziɣen.